Ɣer srid-agi n wass n letnayen, 16 décembre 2019, ara wen-id-qeddmeɣ deg-s d acu i d-wwin yiɣmisen n tṣebḥit-agi, ladɣa Le Buteur akked Compétition i nwulef nettawi-awen-id d acu i d-wwin, wa diɣenni ad awen-id-nefk kra isallen ɣef terbaɛt n la JSK, akken teẓram, i yerzan iḍelli tameddit ɣer Bordj Bou Arreridj, anda ad temlil ass-akini ɣef lewhi n 3 tmeddit, nettat akked le CABA n Bordj Bou Arreridj, Cabab n Bordj Bou Arreridj, yiwet n temlilit anda Crif Mellal, ladɣa Crif Mellal, ad yemlil ma yerza ar dinna, mazal ur d-nkunfirmi ara ma iruḥ neɣ xaṭi, normalement ad iruḥ, ad yemlil akked Velud, xas ulama s lebɛid. Neɣ akkagi, akken qqaren, netta yiwen i tama, wayeḍ i tama. D acu kan, ass-akini, donc, ad d-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen-akini, aɣmis Le Buteur i d-tettwalim akka dakini, akked uɣmis Compétition, d acu i d-wwin, d acu i d-wwin ɣef temlilit-akini, u diɣenni d acu i d amaynut i d-yellan di temlilit-akini. Ad d-nini kan diɣenni, balak, ayen ara d-yerren lwelha, surtout ar temlilit-akini, d kra n yimyurar n la JSK ur d-yettekkin ara i temlilit-akini, ur rzan ara dihina, axaṭer wa yeblisi, wa suspendu, Ḥemrun suspendu, ma d wiyaḍ, Ɛdadi neɣ Belɣerbi, surtout, wikini c'est des éléments essentiels de l'équipe, wikini, akken teẓram, blisin. Blisin ur d-ttuɣalen ara, neḍmeɛ kan ad d-uɣalen di temlilit i d-itteddun akked Rraǧa de Casablanca, ayen yeɛnan, akken teẓram, timlilit n les poules, groupe D, ideg tettiki la JSK, rrif nettat akked l'Espérance de Tunis, akked diɣenni Raja Casablanca, akked Vita Club du Zaïre, i terbeḥ dakken i JSK. Neḍmeɛ ad d-yuɣal Ɛdadi u ad yelɛeb di temlilit-akini. D acu i d-wwin dakini, d-yewwi Le Buteur ass-akini, akka d-tettwalim, CABA JSK aujourd'hui à 15 heures, ɛla ḥsab-is, akka d-yenna, Velud veut piéger Dumas. Ben Cherifa out, ur yettekki ara. D acu ad yexdem le milieu-agi de terrain inédit, Tafni, Rayeḥ, Lɛurfi akked Ben Cɛira. Ad t-yessigi, ad iwali amek ara d-teḍru, akka tettwalim dakini tteswira-yakini, anda diɣenni wwin-d ɣef le mercato, nnan-ak Sbaḥi ne fait pas l'unanimité, xas yeɛni wwin-d fell-as déjà iḍelli. Ad nwalit d acu i d-yewwi Le Buteur di les pages intérieures, ma tebɣam ad d-twalim yid-i dakini. Donc, nnan-ak dakini, un seul mot d'ordre, gagner. Wagi i d le mot d'ordre n la JSK, c'est, xas yeɛni, akken s-yenna winna, yenna-yas, iruḥ ar ukummerṣu, yenna-yas, ma telha lbaṭaṭa-yakini, yenna-yas, telha lbaṭaṭa-yaki, garanti. Axaṭer akummerṣu, jamais k-yini sselɛa-w diri-tt. Donc, c'est normal, le mot d'ordre gagner, bien sûr, ad yili le mot d'ordre ur trebbeḥ ara, c'est pas possible. Mais maɛlic, c'est un titre comme un autre. Akka d-tettwalim dakini, nnan-ak tout pour éviter le scénario n yilindi. Akken teẓram, ilindi, la JSK texṣer dihina, 1-0. Di Bordj Bou Arreridj, donc il faut éviter ça. Le huis clos-yakini, ɛla ḥsab Le Buteur, c'est une aubaine pour les visiteurs, pour la JSK. Dakini, le podium passe par une victoire. Les sous-titres qui d-fkan, les joueurs interdits de déclaration. Les joueurs de la JSK, sur décision de la direction, n'ont pas été autorisés à s'adresser à la presse, malgré nous n'avons pu les joindre. Ben Cherifa diɣenni waqila ad d-yekki neɣ ur d-yettekki ara, ur neẓri ara comment ça va se passer. Dakini nniɣ-ak, akka t-id-nnan, il devrait, Ben Cherifa, hein, nehder-d ɣef Ben Cherifa, ménager, voilà. Nnan-ak, donc, il devrait réintégrer le groupe mardi. Voilà. U nnan-ak Velud souhaite le récupérer avant le déplacement au Maroc. Benoît sera de retour devant Magra, ula d netta, ɛla ḥsab isallen d-yeffɣen yeblisi ula d netta, Uxasi, la même chose, ula d netta yeblisi. U dagi nnan-ak diɣen encore quelques jours de repos pour Haddadi et Belgharbi, ula d nitni blessés. Donc c'est tout un problème pour la JSK avec les blessés-akini. Dakini akka tettwalim, Velud tient son plan pour battre le Kaba. Ɛla ḥsab le buteur, bien sûr. Voilà, Belaïli et Zeghdan sans surprise sur les couloirs. Confiance totale Ben Bolt, bien sûr, Ben Bolt, c'est l'élément le plus sûr de la JSK. Dakini la charnière centrale reconduite, Saadou akked Tizi Bouali. De nouveau au milieu de terrain, dakini, xaṭer ad iɣab Haddadi, donc dakini ara yili le changement essentiel. Ben Sayah pour débloquer l'attaque, d wikini ara iweznen l'attaque. Akken teẓram, Ḥemrun, il est suspendu, donc ad truḥ la JSK s kra, avec quelques difficultés. Donc le huis clos avantage, un avantage pour les Canaries, akka s-d-yenna dakini le buteur. Voilà. Iḍelli xedmen une petite séance dakini di Tizi Uzzu, uqbel ad rzun ilɛaben n la JSK ɣer Burj Buɛrariǧ. Voilà. Iḍelli xedmen des exercices devant les buts, parce que aɣbel ameqqran n la JSK d l'avant-centre, ils n'ont pas d'avant-centre, yeɛni ara d-yettawin les buts, aṭas i ttṛaṭin, aṭas i ttṛaṭin, xas ttawḍen ar les buts, leɛben mliḥ, meɛna ttṛaṭin. U daki dɣa nnan-ak le buteur ɛla ḥsab-nsen, un attaquant étranger sous la loupe des dirigeants. Anwa l'attaquant akini? Aɣut-d le buteur, ad twalim, xas yeɛni hedren-d ɣef Sbayḥi. Voilà, Sbayḥi, il ne fait pas l'unanimité. Yella diɣen le, waqila Ben Sebɛini, l'USM Belɛebbas, yebɣan ad t-id-awin, ad d-yernu ar tama-s Toubal, bac akkenni imahat la JSK ad tavansi, elle va retrouver une équipe yuqem. Mi tama diɣen i Burj Buɛrariǧ, ḥadret ad as-tinim ur ttheggin ara iman-nsen, akka d-yesbin Duma yid-sen dakini, ula d nutni ttheggin bac akkenni ad rebḥen le match akini, on ne change pas, donc ad bɣan ad rebḥen. Baouche, donc le défenseur Kaba, yenna-yas la victoire et rien d'autre contre la JSK. Voilà. Dakini nnan-d ça se complique pour Khayat Likchi et Zeroual, wiki d imyurar n Kaba, donc voilà, Khayat avec la réserve, les meilleurs en défense, un trio d'attaque plutôt classique. Akka t-id-nnan dakini, lmeɛna-s, il s'agit de Bellameri, Janit akked Derwac, d wikini ara yilin i l'attaque n le Kaba contre la JSK tameddit akini ɣef 3 d asawen. Iḍelli xedmen la dernière retouche Burj Buɛrariǧ bac ad steqblen la JSK, anda ḍemɛen ad rebḥen timlilit-nsen. Voilà, wakini ihi d le buteur, d acu i d-yewwi le buteur, ad nwali tura d acu i d-yewwi compétition. Compétition, akka d-ixdem dakini snat ttṣawer, yiwet n Mellal, tayeḍ akked Duma, anda Mellal ne veut pas perdre face à Duma. Voilà. Umbeɛd, il nous faut un résultat probant. On a demandé une dérogation pour recruter un troisième étranger. Deux Franco-Algériens seront mis à l'essai. Wiki les titres à la Salhi, je ne tiens pas rancune à Velud. 20 millions pour battre les criquets, Bordj Bou Arreridj. C'est qui les titres depuis compétition à la une, ass-akini. Tebɣam ad d-nwali tlemmast n uɣmis-akini d acu i d-yellan merra. Tamezwarut n l'ultime séance tella-d iḍelli ɣef 10. Umbeɛd ruḥen ar Burǧ Buɛrariǧ ɣef ssaɛtin, iqelɛen si akini deg usensi i Turar. Donc, rzan syenna ɣer Burǧ Buɛrariǧ, wwḍen ar dihina à 16h45, akka d-tettwalim dakini. Rzan l'hôtel umi qqaren Lina, dinna di Burǧ Buɛrariǧ. Umbeɛd xedmen deg yiḍ une séance de visionnage à 19h30. Voilà, yewwi-d dakini ɣef les arbitres ara d-yilin azekka. Ben Braham, d netta i l'arbitre principal, assisté par Brahim et Boufassa. Voilà, waki i d-tenna di le site internet n la FAF. Donc, voilà, le milieu de terrain, ula d dakini compétition yewwi-d ɣef le milieu de terrain, imi ulac Ɛeddadi, Boulwa akked Uqasi, donc c'est un milieu de terrain remanié ara d-yilin. Akken teẓram, Belɣerbi diɣenni blessé, Ḥemruni il est suspendu. Donc voilà. D yiwen ukamyun, d akamyun, les freins-ines ur ǧhident ara mliḥ, twalam amek yettɛeggiḍ, a baba, baba. A baba. D akamyun i d-iɛeddan, slam-as i d-imahat, ṣṣut-is, les freins, il grince, il grince. Voilà. Ay, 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 yezga-yas-id winna amek i s-qqaren, yiwen bac ad yekcem ar dihina, yebluki dihina, donc, voilà. Voilà. Voilà, ad nuɣal kan ɣer, nesɛa un petit problème, winna bac ad d-nerr le, voilà. Nettkemmil, d akamyun-ina i ixedmen ayen, ixdem cwiya ṣṣut, les freins-ines ur ǧhident ara neɣ amek. Voilà, atan iɛedda, c'est bon, c'est bon, ad nuɣal. Azul a wid i d-yellan akkit dakini, Ameqqran Ɛemmura d Musif Muḥend Arab. Donc, nettkemmil, wwin-d dakini un entretien n Ṣaleḥ. J'ai pas de rancune pour la JSK neɣ pour Annat. Yettmenni ad terbeḥ la JSK, ad terbeḥ la Coupe d'Afrique, amek i s-qqaren, la Ligue des Champions africains, u yettmenni ad terbeḥ le championnat diɣen. Xas akka iruḥ, ul-is yeqqim d azedgan, d ayen i yessefraḥen Ṣaleḥi. Ṣaleḥi, c'est un grand dommage imi yettaxer di la JSK, c'est un très bon gardien. Malheureusement, tineggura-yakini yefcel, feclent-tt tlufa, yir tilufa. Dakini, donc, dakini, c'est un entretien i yexdem Crif Mellal akked Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yewwi-d fell-as, donc, yexdem-d une synthèse dakini, le compétition, yexdem-d une synthèse, anda i d-yenna belli on a demandé une dérogation à la FAF bac ad recruter la JSK alɛab nniḍen, akka t-id-tettwalim dakini, ẓriɣ d acu yeḍran, acu ɣef ur d-yetteffeɣ ara mliḥ lnat, ur neẓri ara, surfet-aɣ. Voilà. Donc, on a proposé à la FAF de ne pas considérer les joueurs nord-africains comme des étrangers. Akka i xeddmen Tunes akked Libya, akka i xeddmen les ligues-nsen. Donc, on attend, dakini, on attend deux Franco-Algériens pour subir des tests. D acu i d-yenna nniḍen, yenna-ak on est en contact avec trois joueurs locaux. Donc, dakini, bla ma yenna-d ismawen-nsen, d'ailleurs, i d-yenna Crif Mellal, donc, pour le radio n Tizi Ouzou. Et il y aura de nouveau concernant le recrutement d'ici une semaine. On a pris la décision de garder Juma. Juma ad yeqqim, ma yeḥla complètement, ad yelɛeb, inchallah, i la JSK. C'est un grand joueur. Nekk walaɣ-t personnellement, c'est un grand joueur. Ma yeḥla, c'est une bonne décision n la JSK, ma teṭṭef-it. Dakini Ṣaleḥi a payé sa libération, donc msefhamen. Il faut qu'on revienne avec un bon résultat de Bordj Bou Arreridj. Il y a des absents, mais c'est à l'entraîneur de tester les jeunes. Akka i t-id-yenna dakini de la JSK, le président de la JSK, anda yenna diɣen les joueurs, l'argent n'est pas une excuse, vous devrez gagner ce match, ɛla xaṭer ça parle de deux salaires ur yettwaxellṣen ara, yenna-yas ad ken-nxelleṣ, dès que d-kecmen yidrimen, dès que l'argent arrivera, vous aurez vos salaires. Et en plus, ça parle d'une prime de 20 millions. 20 millions en cas terbeḥ terbaɛt la JSK contre le CABA de Bordj Bou Arreridj. Voilà. Banouh, il veut se racheter. Akken teẓram, Banouh il a raté l'occasion d'égaliser. Surtout, mačči ḥaca tinna, aṭas les occasions i raté. Donc, il veut se racheter ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini iɣmisen neɣ weɣmis n, amek i s-qqaren, weɣmis n compétition. Ihi d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ kan ass-akini ad nseyyi ad netbeɛ timlilit ɣef 3 tmeddit. Ma tebɣam ad d-tekkim deg-neɣ srid seg Tizi Uzzu i tettwalim akka dakini, anda ad nwali en fonction de la transmission, le match, ama d ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ama d ṛṛadyu n Bordj Bou Arreridj, ad nseyyi ad d-nfek kra n wudem akkagi srid n la JSK, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, neɣ ulac, ad neqqim ar tameddit ɣef 9 d asawen, anda ad d-nawi ɣef temlilit, amek ara tfak, amek, ncallah kan ad terbeḥ la JSK. Quel que soit le résultat, ad d-nawi ɣef temlilit akini, ad d-nehḍer, ad d-nini d acu i d-yellan, ayen i d-yella, ad nseyyi ad t-nefhem, ama d lɛali-t, ama diri-t, terbeḥ neɣ texṣer, deg gma-tneɣ ayen, la JSK, on la supporte, c'est notre équipe, c'est notre symbole. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, neɣ surfet-iyi uqbel ad nruḥ, atan xedmeɣ-awen-id deux vidéos d asmekti, yiwet n Ɛibud Milud, amek i yettwali la difficulté bac ad d-awin les sponsors, anda ad twalim, il y a une question de crédibilité bac ad d-yawi yiwen le soutien i la JSK. Yernu avec la crise économique, ttxaṣṣan yidrimen ula i tkebbaniyin, donc ttqelliben, c'est difficile takebbanit ad ak-id-tefk idrimen. U diɣenni, amek i s-qqaren, newwi-d une autre vidéo anda d-nesmekta Franck Dumas, asleɣmay n zik n la JSK, amek i yettwali tarbaɛt-ines n la JSK, yettwali-ten d arrac imecṭaḥ, qqlen des enfants, qqlen, ils ont grandi, umbeɛd yenna-yak, nella niqal neqqar-asen leɛbut, éclatez-vous, leɛbut un bon jeu, ur ken-id-tuqiɛ ara résultat, umbeɛd dewwren fell-asen, nnan-as ilaq ad d-awin résultat, yenna-yak le passage-agi brusque, bien sûr, ça a perturbé l'équipe quelque part. Donc, akkagi, nnan-as ilaq ad d-awin résultat, yenna-yak le passage-agi brusque, bien sûr, ça a perturbé l'équipe quelque part. Donc, akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.